Birville a oa der e leznavan. Diousterre den deus ar sportgal a oa deut ar vrodeur Lebrun. Betapet ganto, ter medalen arem e tennistol e c'hoari Olympique Paris. Alexis a Félix a oa bet pedet gant klub leznaven ar folgoat, vidigori ur salsport neve a voro edo an odei. Un digarez udrei aoung ar club da c'hoari ganto, pe klasko berd an de beuta. Ouspen ur sal neve e vo digoret e skolaj publik leznaven, ur an tennistol a ben an distro-skol emiz Gwen Golo. Pe adra d'ober plijadur d'an daouvreur, c'hwervet a daouzek vet c'hoarier bedel, ato prez a dreuzkas o gouiziegez, a da gaspel ur o sport. A ruade an neve an zer, poene labourat war ar parkeier war al yarzeu, ave lakat ar plantenau de Greskañ, un atelier a zo bet daozet get ti ar vro Quimper, ave lakat ar vugale de houillet penaos a da plantenau damdei. Pegen plijus eo redek ar ler arrière, e pad ar vakañsov e o bet pedet bugale deus izolain bed an ti ferm, a traoù zo deus eskañ a belet kaout ur ouiet e ger hag a oa boutin. Liam gant an douar zo un tammik bet kollet a baoe ne beut a dekadou. A rok tout an dun oe leers bihan hag bremañ kalz a bugale ne war ket penaos vegret legumaj. A vechou bez eus bugale e pad abadennou o lar « Oh, mamam goz, neus ive, ma tad koz, met pas kalz mamam pe mazad. » Oui. Aussi les bananes. Ah ya, mais ne leon ket bananez en man. Urveladen didan an tiez gwer haozet get ti ar vro Quimper eo, ar pal planta breoneg ermeiz hag ar skol, el rezon, met traoal a zo er jeu. Penose. Modé, hein. Evit diskouez deo petra e en ekologiez ar mod d'ober ep louzou da lakat e pepler war an douar evit kreski a legumaj. A lar zo un dra. Goubir a zo un dra evral. Rede o labourat un tamm. Ar palman zo da lak da ar bugale da ada traoù, da lak a biziou war an douar, hag kompren penaos vo bet kresket ar legumaj, quoi. De speler eteu a petravo ben ar fin, courgettez braou a mat da zibi, quoi. A Marsen evo kavet get ar rese labourerien avedant da zont, alies mat e vank da warneu ba parkeier.